Ուրեմն, Ճիշդ կը լսեցիք հայերէն։ Ամուլսարի ծրագիրը, Լիդիէթ ընկերութիւնը 2005 թուականին ստեղծուած ընկերութիւն մըն է, եւ ասիկա Ամուլսարը Լիդիէթ ընկերութեան առաջին ծրագիրն է, այսինքն ասկէ առաջ որեւէ հանքարդիւնաբերութիւն չէ եղած։ Եւ անոր համար ատիկա պատճառներէն մէկն է, որ պէտք է ուշադիր ըլլայ մէկը, որ այդպիսի նոր ընկերութիւն մը Հայաստանի բնութեան, ջրերի, ուրեմն, կեդրոնի մէջ հանքարդիւնաբերութիւն ընէ, ամենավտանգաւոր ծրագիրը կրնայ ըլլալ Հայաստանի համար եւ կրնայ վերջ ըլլալ Հայաստանին։ Հիմա ես պիտի ներկայացնեմ սլայդներ եւ ատոր ձեւով պիտի, ուրեմն, ձեր կարծիքները կրնաք պատրաստել եւ յետոյ կրնաք շարունակել։ Ուրեմն ասիկա տեղեկանքն է, location-ը որեւէ հանքի շատ կարեւոր է։ Եւ ինչպէս կը տեսնէք, այստեղն է հանքի, ուրեմն աս բուն, աս երկու լեռներն են, մէկ եւ երկու, որոնք պիտի քանդուին, եւ յետոյ այդ ժայռերը պիտի տարուին, ըսենք, այստեղը, հինգի տեղը, եւ աւելի ճիշդը չորս, եւ յետոյ այդ տեղը պիտի փշրուի, եւ conveyor belt-ով պիտի, ուրեմն, հասնի մինչեւ այստեղը, հարթակը, որտեղը պիտի սիանիդով ոսկին առնուի։ Բայց կարեւորը ան է, որ տեղեկանքը, ասիկա Սպարթարեան բանն է, ռեզերվուարն է, ասիկա Կեչուտի ջրամբարն է, եւ երեք գետեր կան, Արփա, Տարփ եւ Որոտան։ Ուրեմն, այս բոլորի մէջը, այս, ուրեմն, տեսնում էք, այս շրջանը պիտի հանքարդիւնաբերութիւն ըլլայ, եւ որեւէ հանքարդիւնաբերութեան մէջ, ընդհանրապէս, որ, ուր որ sulfide ըլլայ, եւ մեծամասնութեան մէջ արդէն sulfide կ'ըլլայ, այդ sulfide, երբ որ ժայռերը կը քանդուին, եւ օդի օքսիդացումի միջոցաւ, եւ յետոյ անձրեւներու միջոցաւ, ուրեմն ասիդ պիտի ըլլայ, ուրեմն աս կողմերը պիտի անձրեւի միջոցաւ ասիդը ամէն կողմ պիտի երթայ, եւ անիկա կոնտրոլ ընելը շատ դժուար է, հաւաքելը շատ դժուար է, եւ յետոյ մաքրման կայան պէտք է դրուի, որ շատ լաւ աշխատի, որպէսզի այդ նոյնիսկ եթէ հաւաքես, պէտք է կարողանաս լաւ մաքրել, եւ յետոյ կրնաս թափել։ Բայց այնչափ լաւ պէտք է մաքրուի, որ այդ ստանդարտներուն հետ ըլլայ։ Իսկ այստեղ ջերմուկն է, եւ նաեւ հիմա ուրիշ նկար մը ցոյց պիտի տամ, որ այո, իսկ այստեղ աւելի յստակ կը տեսնենք, որ նաեւ Սպարթարեան Կեչուտ թունելը կայ գետնին տակէն, որ նպատակն է Սպարթարեանի ջուրերը Կեչուտ երթան եւ յետոյ Սեւան երթան։ Եւ, ուրեմն, այս սիանիդի այդ շրջանը կը կոչուի heap leach facility, անիկա հիմնականում քարակուսի տեղ մըն է, որուն վրայ ստեղեն փշրուած քարերը հարթակի պէս կը դրուի եւ վրայէն սիանիդ դնելով գործուի։ Իսկ ասիկա շատ ընդհանուր process diagram է, որ, ուրեմն, նորէն, ես ես ինչու ցոյց կու տամ, որպէսզի դուք իմանաք, որ այս ծրագիրը երկու մասէ կը բաղկանայ։ Մէկ հատը ժայռը կտրել եւ փոքրացնել քարերը, իսկ երկրորդը միւս մասն է։ Ուրեմն, ահաւասիկ, այստեղը լեռները պիտի փշրուին այստեղ, եւ այստեղ պիտի հաւաքուին, յետոյ այդ conveyor belt-ով, որ շատ երկար բան է, ուրեմն հարցը այն է, որ այս լերան եւ ուր որ այս հարթակն է, իրարմէ շատ հեռու են։ Ուրեմն կրնայ շատ պրոբլեմներ ըլլալ, այդ նոյնիսկ այդ conveyor belt-ի, այդ պարզապէս այդ փոխանցումի տեսակէտով, եւ պատճառը այն է, որ այս տեղը աւելի Գնդեվազ քաղաքի մօտ է, որ 1 կիլոմետր հեռու է Գնդեվազէն, իսկ հանքը ընդհանրապէս 7 կիլոմետր հեռու է Ջերմուկէն։ Իսկ ուրեմն, երբ որ կու գայ այստեղ, այս հարթակին վրայ ցիանիտ կը դրուի եւ յետոյ, որ այստեղ կը հաւաքուի, փոմփ կ'ըլլայ քարպոն ֆիլթրների մէջից, որպէսզի ցիանիտը ոսկին եւ արծաթը կ'առնէ իր մէջը, եւ քարպոն ֆիլթրի մէջէն որ անցնի մէկը միւսի ետեւէն, ուրեմն ոսկին եւ արծաթը այս քարպոն ֆիլթրներու մէջ կը հաւաքուին, եւ յետոյ այստեղը ոսկին կրնան հաւաքել էլեկտրոլիտիկ ձեւով, եւ յետոյ արդէն ոսկի բանն է։ Ասիկա շատ ընդհանուր process diagram մըն է, բայց շատ հասկանալի է։ Ուրեմն կը տեսնէք, ասիկա մէկ մասն է project-ին, եւ աս մէկ մասն է։ Երկուքն ալ տարբեր ձեւի պրոբլեմներու լեցուն, ուրեմն, մասեր են։ Միայն օրինակ աս carbon filter-ը չէ, երբ որ ասոնք մէջէն կ'անցնի, յետոյ ասոնք regenerate ընելու համար մասնաւոր solution մը պէտք է անցնի աս տակէն, եւ յետոյ այդ ելածը պիտի աս բանի մէջէն անցնի, բայց յետոյ քարպոնը պիտի վերջանայ իր ժամանակը, հիմա այդ ամէնը թափելու համար տեղ պէտք է։ Եւ ասոնք մեծ քանակութեամբ բաներ են։ Այսինքն, այս project-ը բաւականին մեծ քանակութեամբ waste պիտի մէջտեղ հանէ, աղտոտուածութիւն պէտք է պիտի հանէ, եւ անոր management-ը, աս բոլորի management-ը ընդհանրապէս աս փորձառու ընկերութիւնները կարող են աւելի լաւ աշխատանք տանիլ, բայց չի նշանակեր, որ այսպիսի ծրագիր մը 100% պիտի լաւ ըլլայ, նոյնիսկ եթէ ամենափորձառու ընկերութիւնը ըլլայ։ Այնպէս որ բանի հանքարդիւնաբերութեան գծով, այն ինչ որ ընկերութիւնները կ'ըսեն, որ իրենք պիտի անեն եւ արդիւնք պիտի տայ, միայն 100-էն 60 անգամ ճիշդ եղած է։ Եւ ասիկա Ամերիկայի մէջ հետախուզուած է մօտ 100 ընկերութիւններու տարիներու, ուրեմն, արդիւնքէն։ Ուրեմն կարծեմ թէ այս չափով հիմա բաւականին դուք մասնագէտ դարձաք այս բանի մէջ։ Եւ վաղը արդէն այս բիզնեսի մէջ կը մտնաք։ Okay, հիմա այս schematic diagram-ը շատ աւելի մանրամասն diagram-ն է բոլոր process-ին, եւ ահաւասիկ տարբեր գործիքներ պիտի ըլլան, տարբեր, միայն օրինակ ցիանիտը, 1 թոննա կամիոններու մէջ պիտի բերուին դուրսէն, արտաքին աշխարհէն պիտի բերուին, եւ պիտի երեւակայէք այդ ամէն ճամբան որ պիտի գայ, եւ պիտի մասնաւոր շրջան մը ըլլայ, որ այս բոլոր քիմիական նիւթերը, մէջը կայ sodium hypochlorite, sulfuric acid, hydrochloric acid, տարբեր, այսինքն այս տեղը հիմնականին քիմիական գործարան է։ Եւ այսինքն սխալներու կարելիութիւնները անչափ շատ են, որ եւ մանաւանդ տեղը, որ գտնուած քաղաքէն 1 կիլոմետր հեռու է, Արպայէն ալ նոյն հեռաւորութեան վրայ, ուրեմն ռիսկերը շատ բարձր են։ Ուրեմն, երբ որ որոշում պիտի առնէ մէկը որեւէ հարցի մէջ, ռիսկային բանը, ֆակտորը շատ հիմնական է։ Այս դիագրամը նորէն Լիդիանի դոկումենտներէն է։ Ուրեմն մէկ բան ըսեմ, որ ես եւ իմ կոնսուլտանտները 1.5 տարի Լիդիանի անգլերէն լեզուով դոկումենտները ուսումնասիրած ենք եւ 15 ռիփորթ գրած են իրենք։ Ես չորս կոնսուլտանտ վարձեցի, երկուքը Օստրալիայէն, մէկը Քոլորադոյէն եւ մէկը British Columbia, Canada։ Որովհետեւ ես, որ chemical engineer եմ եւ բնութեան պահպանութեան վրայ աշխատած եմ, ես կարդացի իրենց դոկումենտները, բայց ես բաներ կայ, որ գեոքիմիայի մէջ ես մասնագէտ չեմ։ Ուրեմն, եւ նկատի ունենալով կարեւորութիւնը, թէ ուր կ'ըլլայ որ ասիկա եւ վնասները որ կրնան ըլլալ, անոր հիման վրայ ես ուզեցի աւելի փաստարկային տեղեկութիւն ստանալ։ Եւ ճիշդ անոր համար ինծի ալ հետաքրքրական էր, որովհետեւ ես ալ շատ բան կրնամ սորվիլ, այսպիսի առիթ ես ձեռքս չեմ կրնար փախցնել, նոյնիսկ եթէ դրամ ծախսեմ, բայց ես գործնական գետնի վրայ ինծի համար շատ հետաքրքրական է։ Եւ ուրեմն այս դիագրամը, որ կը տեսնէք, groundwater flow path lines during operational period։ Ուրեմն, եւ ասիկա Golder Associates-ը ճանչցուած կոնսուլտանտ ընկերութիւն է։ Եւ կը տեսնէք, թէ ճիշդ ինչպէս գետնին տակի ջուրերը, ճիշդ այս լեռները, որոնք պիտի փորուին, եւ յետոյ որ անձրեւ գայ, ամէնը պիտի տարածուի, տեսնում էք, որ արդէն ջուրի ուղղութիւնները ոնց են։ Իսկ նաեւ այստեղը կարեւոր է, որ այս գիծերը, այստեղ գիծ մը կայ, որ ասանկ վեր կ'երթայ։ Ուրեմն այս բանը, ջուրի գետնի տակի ուղղութիւնները միայն այս կողմը չէ, նաեւ ասիկա կ'երթայ դէպի հիւսիսային կողմը, որ կրնայ նաեւ երթալ դէպի Սեւան։ Նոյն բանը այստեղը, եւ այնպէս որ այս դիագրամը ինքնին փաստ է, որ ինչ պրոբլեմներ կրնայ ծագիլ։ Այս դիագրամը աւելի գետերու վրայ ինչ ազդեցութիւն կրնայ ունենալ surface water, եւ այս ուրեմն underground tunnel-ն է, գետնին տակէն թունելն է, եւ ինչպէս կը տեսնուի, այստեղը տարածելու ամէն ձեւի կարելիութիւն կայ։ Ուրեմն այս բոլոր դոկումենտները Լիդիանի դոկումենտներէն են, այսօր, որ ինչ որ ներկայացուած է Հայաստանի կառավարութեան, որ կոչուի ШՄԱԿ, անիկա շրջակայ միջավայրի ազդեցութեան դոկումենտն է, որուն միջոցաւ իրենք թոյլտուութիւն կը ստանան, որեւէ ընկերութիւն պէտք է այդպիսի environmental assessment-ի թուղթ ներկայացնէ։ Բայց այն ինչ որ մենք նայեցանք, այլ շատ աւելի լայն եւ օրիգինալ Լիդիանի դոկումենտներն են։ Իսկ այս դիագրամը, ինչպէս կը տեսնէք, Արփա, Որոտան Արփա թանալը 21 կիլոմետր է, իսկ Գետութէն անդին 49 կիլոմետր է, եւ ճիշդ հոս է, որ հանքը գոյութիւն ունի։ Տեսնէք, ուրեմն ազդեցութիւնը ասոր եւ ասոր, աս երկու ջրամբարներու վրայ եւ գետերուն վրայ, մէկը միայն կրնայ երազել, որ որեւէ ազդեցութիւն կրնայ չունենալ։ Հիմա ձեզի ցոյց պիտի տամ 3.5 րոպեանոց տեսաերիզ մը Ամուլսարի պատմութեան մասին, որ ձեզի կրնայ կարծիք տալ։ Սա թէ հանք բնապահպանական դիլեման չի իջնում քննարկումների օրակարգից։ Մի կողմում բնապահպանական մտահոգություններն են, Ամուլսարը պէտք է սար մնա։ Մյուս կողմից ահազանգեր է, իսկ ի՞նչ անել 500 միլիոն դոլարի հասնող ներդրումների հետ, օտարերկրեայ ներդրողների շրջանում չի՞ տուժի արդեօք Հայաստանի իմիջը։ Բազմաշերտ ու տարիների պատմություն ունեցող այս խնդիրը հանրային մեծ հնչեղություն ստացավ հեղափոխությունից հետո։ Բնապահպանական ակտիվիստները փակում էին հանք տանող ճանապարհը, շահագործման թույլտվություն ստացած Լիդիանը բողոքում, թե օրենք է խախտվում։ Պատմությունը, սակայն, սկսենք ամենասկզբից։ 2005-ն էր, երբ հիմնադրվեց Լիդիան Արմենիա ընկերությունը։ Նախկինում Գեոթիմ, այժմ Լիդիան Արմենիայի 100 տոկոս բաժնետերը օֆշորային Լիդիան ընկերությունն է ցուցադրված Տորոնտոյի բորսայում։ Համաշխարհային բանկը ու Վերակառուցման եւ զարգացման եվրոպական բանկը ինստիտուցիոնալ բաժնետերերից են։ Ամուլսարը Վայոց ձորի եւ Սյունիքի սահմանին է, Ջերմուկ առողջարանային քաղաքից մոտ 18 կիլոմետր հեռու։ 2006-ից մեկնարկած ուսումնասիրությունը պարզել է, որ տարածքում ոսկի կայ։ 2014-ին կառավարությունը յատկացրեց Ամուլսարի ծրագրի ներօգտագործման իրաւունքը եւ ծրագրի շինարարության համար բնապահպանական թույլտվությունը։ 2016-ին տրվեց շրջակայ միջավայրի վրայ ազդեցության գնահատման դրական եզրակացությունը, բնապահպանության նախարարն այդ ժամանակ Արամայիս Գրիգորյանն էր։ Ընկերությունը, ունենալով անհրաժեշտ բոլոր փաստաթղթերը եւ ֆինանսավորումը, 2016-ին սկսեց շինարարական աշխատանքը, որը դեռ չի ավարտվել։ Սա նախապատմությունն է, հիմա վերադառնանք 2019 թվականին։ Բնապահպանները պնդում էին, այդ տարածքում հանքի շահագործումը կարող է անդառնալի վնաս հասցնել Ջերմուկի ստորգետնյա ջրերին եւ Սեւանա լճին։ Վարչապետին հասցեագրված բազմաթիւ նամակների, ահազանգերի հիման վրայ Քննչական կոմիտեում հարուցվեց քրեական գործ։ Նպատակն էր պարզել, թե արդյոք պետական մարմիններն ապօրինություններ են արել հանքի շահագործումը թույլ տալիս։ Մարտին Քննչական կոմիտեն 400 հազար դոլար արժողության ուսումնասիրություն պատվիրեց Էլարդ ընկերությանը։ Օգոստոսին կոմիտեն Էլարդի փաստաթուղթը ուսումնասիրեց եւ ամփոփեց, եթե լրացուցիչ միջոցառումներ կիրառվեն, բնապահպանական ռիսկերը կլինեն կառավարելի։ Կոմիտեից ակնարկում էին քրեական գործը կարճելու մասին, մինչդեռ բնապահպանների դժգոհությունների ցուցակը երկարում էր, պնդում էին, Էլարդի եզրակացությունը բոլորովին այլ գնահատականներ է պարունակում։ Վարչապետ Փաշինյանի նախաձեռնությամբ օգոստոսի վերջին Էլարդի մասնագետների հետ տեսակապ եղաւ։ Պարզվեց, Լիդիանի ուսումնասիրություններն ու շրջակայ միջավայրի վրայ ազդեցության գնահատումը թերի են, ոչ ամբողջական ու վստահելի չեն։ Էլարդը Լիդիանի ուսումնասիրությունը ձախողված որակեց։ Դրան զուգահեռ յայտնի դարձաւ, որ քննչական խմբի ղեկավար Յուրա Իվանյանը եւ Ամուլսարի փորձաքննությունը հաստատած նախկին նախարար Արամայիս Գրիգորյանը ազգականներ են։ Չկա՞ արդեօք շահերի բախում։ Քննչական կոմիտեում ծառայողական քննություն է ընթանում։ Շրջակայ միջավայրի նախարարությունում էլ քննարկումներ նոր շմակի մասին։ Սեպտեմբերի 4-ին վարչապետի գլխավորությամբ կառավարությունում տեղի ունեցաւ Ամուլսարի մասին խորհրդակցություն։ Որոշվել է շահագրգիռ բոլոր գերատեսչություններից եւ ինստիտուտներից կարծիք ստանալ։ Վարչապետ Փաշինյանը շաբաթվա ընթացքում կրկին հանդիպեց ջերմուկցիներին, նաեւ Լիդիանի ներկայացուցիչներին, հարցը քննարկեց թիմակիցների հետ։ Այսպիսով, անհրաժեշտ է նոր գնահատում, շմակ իրականացնել, թե ոչ։ Հստակ պատասխան կառավարությունը դեռ չի հրապարակել։ Սարը հանք դարձնելու ծրագիրը դեռ օդից է կախված։ Վարչապետը շարունակում է պնդել, ցանկացած որոշման դեպքում առաջնայինը լինելու է Հայաստանի Հանրապետության հավասարակշռված շահը։ Թաթեր Դանիելյան, Կիրակնօրյա լուրեր։ Այո, ուրեմն Հայաստանի կառավարությունը Էլարդ ընկերությունը, ուրեմն ազատեց, որպեսզի ուսումնասիրեն Լիդիանի շմակը, շմակը դոկումենտն է, որը ներկայացված է Հայաստանի կառավարության, որպեսզի նային, թե արդյոք լաւ է, վատ է, ինչ թերություններ ունի եւ այլն։ Ուրեմն այդ ուսումնասիրությունը, որ Էլարդը ըրաւ, ցոյց տուաւ եւ, ուրեմն, իրենց Հայաստանի, ուրեմն, մէջ բաժանուեցաւ Facebook-ի, website-ի, ամէն տեղ կայ։ Եւ քննչական կոմիտէն եւ բնութեան պահպանութեան նախարարութեան կողմէ կազմակերպուած է։ Ուրեմն մինչ Էլարդի, ուսումնասիրութիւնները ցոյց տուին, թէ բազմաթիւ թերութիւններ կան այս ծրագրի մէջ եւ շատ գործ պէտք է անի Լիդիենը, որպէսզի կարողանայ ստանդարտներու հետեւիլ եւ այդ սխալները ճշդուիլ։ Քննչական կոմիտէն շատ աւելի լաւատեսական կերպով ըսաւ, որ այդ ամէնը կարելի է լուծել։ Ուրեմն, անոր հիման վրայ է, որ մէջտեղ ելաւ, որ քննչական կոմիտէի փոխ նախագահը եւ նախկին, ուրեմն, Բնութեան պահպանութեան նախարարը ազգականներ են։ Եւ ատոր վրայ արդէն կասկածելի դարձաւ այդ քննչական կոմիտէի, ուրեմն, ներկայացումը։ Հիմա, ուրեմն, պիտի ես ձեզի ցոյց տամ, ես կը փորձեմ ձեզի ներկայացնել այժմէական բաներ, որպէսզի, եւ շատ կարեւոր է, ես հիմա ձեզի պիտի ներկայացնեմ այնպիսի ինֆորմացիա, որ պայմանագրային հարցերու հետ կապուած է, թէ ինչպէս կրնայ այս ծրագիրը կամ կասեցուի, կամ վերաուսումնասիրուի։ Ուրեմն, պիտի անցնիմ յաջորդ տեսաերիզին, վարչապետ Փաշինեանի, ուրեմն, Facebook-ով սեպտեմբեր 9-ին, որ մօտ 40 րոպեանոց, ուրեմն, ներկայացուց իր կարծիքները, կ'ուզեմ ատիկա ցոյց տալ, որպէսզի տեսնէք, թէ ինքը ինչպէս որոշում կ'առնէ եւ որ չափով տրամաբանական է իր ըսածները։ Արձանագրուած խախտումները հնարաւոր է վերացնել առանց նախագիծը փոխելու, ապա այդ դեպքում նոր ШՄԱԿ մեր օրենսդրությամբ չի փոխվի։ Եթե արձանագրուած թերությունները, խախտումները, անճշտությունները հնարաւոր չի վերացնել առանց նախագծի փոփոխության, ուրեմն, այսինքն, առաջանում է նոր նախագծի անհրաժեշտություն, եւ նոր նախագծի անհրաժեշտության բերումով արդեն պէտք է իրականացուի շրջակա միջավայրի ազդեցության գնահատումը։ Եւ վերջին օրերին մենք նաեւ քննարկումներ ենք ունեցել, այդ քննարկումներից մէկը, որտեղ Լիդիան ընկերության ներկայացուցիչներն էին եւ ժամանակաւոր տնօրէնը, միջազգային եւ հայաստանեան, տեսաձայնագրվել է եւ այն կը հրապարակուի, եւ ըստ էության Լիդիան ընկերությունը այս ամբողջ պատմությունից հետո գալիս է եւ իմ հետ բացատրում է հետեւյալը։ Ինքը ասում է, որ այո, ինչպես ШՄԱԿ-ում ես գրել եմ, ես պարտավորվում եմ, որ այդ հանքը կշահագործեմ 100% անվտանգ։ Ի՞նչ է նշանակում 100% անվտանգ։ 100% անվտանգ նշանակում է, որ ոչ մի լիտր աղտոտված ջուր չի արտահոսի արտաքին միջավայր, օդը բնակավայրերում, օդի որակը չի փոխվի, այսինքն փոշի չի լինի, այլ թունավոր նյութեր չեն լինի, ստորերկրյա ջրերը չեն աղտոտվի, մակերեսային ջրերը չեն աղտոտվի, հողը եւ շրջակա միջավայրի կենսաբազմազանության հետ կապված պրոբլեմներ չեն առաջանա, նույնիսկ քննարկումներից մեկի ժամանակ ես ասում եմ, որ, օրինակ, մոտակա արոտավայրերը, եթե մոտակա արոտավայրերում խոտի վրա փոշի է նստելու եւ մեր ֆերմերական տնտեսությունները դա օգտագործելու են որպես արոտավայր եւ այդ փոշին ազդելու է խոշոր կամ մանր եղջերավոր անասունների կամ ընդհանրապես կենդանիների մսի որակի վրա, դա սա նույնպես հաշվի առնված է, եւ այո, բոլոր հավաստիացնում են, որ այդ ամենը նույնպես հաշվի առնված է։ Առնվազն այս պահի դրությամբ մենք չունենք Ամուլսարի հանքի շահագործումը արգելելու որեւէ իրաւական հիմնաւորում։ Չունենք այս պահի դրութեամբ Ամուլսարի հանքի շահագործումը արգելելու որեւէ իրաւական հիմնաւորում։ Բայց հասկանալի է նաեւ, որ մենք չենք կարող հաշուի չառնել մեր հանրութեան շրջանում առկայ անհանգստութիւնները։ Մենք չենք կարող դա հաշուի չառնել։ Մենք չենք կարող ասել, հա, դե, de jure ոչ մի բան չունենք, հիմք չունենք, մեր հանրությունն էլ անհանգստություններ ունի, հարցեր ունի, փաստեր ունի, որոնք, ի դեպ, ձեռք են բերվել նաեւ մեր օգնությամբ եւ աջակցությամբ, մեր աշխատանքի թափանցիկության շնորհիվ, մենք չենք կարող ասել, որ այդ ամեն ինչը մեզ չի։ Բնականաբար, մենք պէտք է հաշուի առնենք հանրության անհանգստությունը։ Ուրեմն, այսինքն մէկը որ մտիկ կ'ընէ, Microphone. Մէկը որ մտիկ կ'ընէ, կը կարծէ թէ մէկու մը պարտէզին մէջ ծառ ցանուած է եւ կը ջրէ կոր, եւ որեւէ տեղ բան մը չպատահի, ոչ փոշի կ'ըլլայ, ոչ, եւ ալ փոշին չի տարածուիր, փոշին կ'ելլայ եւ ետ կ'իջնայ, չի տարածուիր։ Եւ ոչ օդ, եւ մէկ կաթիլ բան մը չ'ըլլար։ Հիմա, ուրեմն, եւ ինքը վիդեոյի մէջ հիմա որ չի տեսանք, սակայն ինքը ասում է, որ ինքը վիդեոյի քաշած է, այսինքն ձայներիզով Լիդիանի ընկերութեան ղեկավարի խօսքերը ձայներիզի վրայ գրուած է։ Իբրեւ փաստ ուզում է ասել, որ ատիկա իբրեւ փաստ է։ Բայց որեւէ contract-ի մէջ, որեւէ պայմանագրի մէջ, որեւէ համաձայնութիւն պէտք է ըլլայ գրի, ստորագրուած ընկերութեան պրեզիդենտին, նախագահին կողմէ, ընկերութեան նամակի թուղթի վրայ եւ ճշդուած եւ կնքուած եւ բոլոր գարանտիաներով, աս բոլորը պէտք է գրուած ըլլայ ամենաօրինական ձեւով եւ ոչ թէ միայն ատիկա, պէտք է ընկերութիւնը իր բոլոր գծագիրները, իր բոլոր ուսումնասիրելները վերջնական ներկայացուի, որուն հիման վրայ է, որ որեւէ մէկը թոյլտուութիւն կու տայ որեւէ հանքի համար։ Այդ է մեթոդը, այդ է ձեւը, որ Ամերիկայի մէջ ընկերութիւնները թոյլտուութիւն կը ստանան։ Բայց այս պարագային կ'երեւի թէ ամէն ինչ խօսքով, մի քանի ժամ խօսակցութենէ ետքը, եւ ինչ որ Փաշինեանը ըսած է, ինքը այո ըսած է, եւ Փաշինեանը կը հաւատայ, ասիկա որեւէ աշխարհի մէջ այդպիսի բան չի կայ, որեւէ հանք չի կայ, որ այս իրենց ըսածը ըլլայ, որուն հիման վրայ ինքը որոշում կ'առնէ, որ որեւէ օրինական պատճառ չի կայ, որ այս ծրագիրը չըլլայ։ Անշուշտ, եթէ ատիկա ճիշդ ըլլայ, ես ալ նոյն եզրակացութեան կը հասնէի, բայց եթէ այդպիսի բան անկարելի է որ ըլլայ, ուրեմն աւելորդ է անոր մասին իսկ խօսիլը։ Եթէ այդ է, որ պարոն Փաշինեանը կ'ուզէ որ ըլլայ, այդ բանը չի կարելի ըլլայ։ Լաւ, հիմա անցնիմ յաջորդ, նաեւ այս վիդեոյի մէջ ցոյց տրուեցաւ, թէ ինչպէս կարելի է պայմանագիրը, ասենք, փակել կամ վերանայել։ Ատիկա կարելի է, եթէ պայմանագիրը գրելէն ետքը, որ 2016-ին ապրիլի 29-ին ստորագրուած է, անկէ ետքը, եթէ նորութիւններ մէջտեղ ըլլան, այն ատեն կարելի է, որ պայմանագիրը չեղեալ ըլլայ։ Հիմա ատոր կու գամ մի քիչ ետքը, հիմա անցնիմ յաջորդ տեսաերիզին, որ Բնութեան պահպանութեան նախարար Էրիկ Գրիգորեանի հարցազրոյցն է, նորէն մաս մըն է այդ հարցազրոյցէն։ Պարոն նախարար, դեպքում ճիշդ չէ՞ արդեօք այն քննադատությունը, որ կառավարությունը ստացվում է ի զուր տեղը 400 000 դոլար ծախսեց Էլարդիին պատվիրելով այս ուսումնասիրությունը, չե՞ն կարող մեր փորձագետները դրանք անցկացնել, եւ եթե անմիջապես ուսումնասիրությունից հետո հնարավոր չէր Շմագը կասեցնել, ինչո՞ւ էր դա արվում։ Նախ, բացարձակ համամիտ չեմ, որ ի զուր էր այս գումարները ծախսվել, որովհետեւ կարծում եմ կազմակերպությունը բաւական որակեալ աշխատանք է կատարել եւ ներկայացրել է բազմաթիւ մասով ուսումնասիրություններ, վերլուծություններ, համեմատություններ, ընդ որում ցանկանում եմ նշել, որ 2016 թվականին Շմագի եզրակացությունը ստանալուց հետո որեւէ այլ փաստաթուղթ, որեւէ այլ վերլուծություններ կամ հաշվարկների փոփոխություններ մենք էլ ընդհանրապես չենք ստացել կազմակերպության կողմից, բայց այս քրեական գործի շրջանակներում ուսումնասիրվել է նաև 2017, 18, 19 թվականների տարբեր փաստաթղթեր, որոնք որ Լիդիան կազմակերպությունը իրականացրել է, մասնավորապես այդ նույն գոլորշիացման մասով մեր ներկայացվել է փաստաթուղթ, որտեղ այդ թվերը զգալիորեն նվազեցված էր, բայց այդ թվերը մեզ չեն ներկայացվել։ Դա արդյոք օրենքի խախտում չէ՞։ Օրենքի նաև այդ կետերից մեկը նա է, որ մենք եթե փոփոխություն է կատարվել, նախագծային փոփոխություն եւ դա լիազոր մարմնին չի ներկայացվել, ապա դա կրկին այն հիմքերի մեջ է, որը որ ստուգումների ընթացքում պետք է ուսումնասիրվի, բայց ստուգման իմաստը հենց նա է, որպեսզի ուսումնասիրվի դա եւ տեսնի, օրինակ, այդ փոփոխությունը եղել է, թե չի եղել։ Եվ նախագծի մեջ կա հստակ գրված, օրինակ, ջրային հաշվեկշռի հետ կապված ինչքան ջրեր են ձևավորվում, օրինակ։ Հիմա, եթե 16 թվականից հետո առկա է այլ փաստաթղթեր, որտեղ ուրիշ թվեր են ներկա, Լիդիանի կողմից ներկայացված, այդ ստուգումը պետք է ուսումնասիրի, արդյոք այդ նախագծի փոփոխություն տեղի է ունեցել, թե տեղի չի ունեցել։ Իսկ եթե 16 թվականի Շմագով ներկայացված փաստաթղթերի մեջ եղանակի, գոլորշիացման, տեղումների, ջրային հաշվեկշռի հետ կապված որոշակի սխալներ կար, որը որ մենք պետական մարմինները պետք է ուսումնասիրեն կամ պետական մարմիններն են տվել կամ նույնիսկ կազմակերպությունը, որ ներկայացրել է, այնտեղ անճշտություններ կան, այդ մասով քննչական կոմիտեն իր քրեական գործի շրջանակներում պետք է իր աշխատանքը իրականացնի։ Ուրեմն, մի քիչ մասնագիտական է, սակայն ասում եմ, որ եթե 2016-ին այն ինչ որ ներկայացված է, անկէ ետքը, եթե ուրիշ բան ներկայացվի, եւ որը պատճառ կը դառնայ, որ նորութիւն լինի, այդ պարագային կարելի է կամ չեղեալ նկատել, կամ նոր ուսումնասիրութիւն պէտք է ըլլայ։ Ես ինչու աս ամէնը կ'ըսեմ, որպէսզի տեսնէք, որ դատաիրաւական գետնի վրայ այս ծրագիրին ինչպէս կարելի է կամ վերաուսումնասիրել եւ կամ վազ անցնիլ։ Եւ անոր համար ես հիմա ձեզի պիտի ցոյց տամ Լիդիանի 2017-ի, ուրեմն, տեխնիկական ուսումնասիրութիւնը, որ մօտ 400 էջ է, որուն մէջը կ'ըսէ, որ հետեւեալ աշխատանքները մենք տակաւին չենք ըրած եւ կամ պէտք է ուսումնասիրենք։ Այսինքն, իրենք 2016-ին թոյլտուութիւն ստացած են, բայց այդ ժամանակ երեւի թէ վերջնական, ուրեմն, տեղեկութիւնները տրուած չեն կամ չեն առած, եւ անոր հիման վրայ իրենք ասում են, որ մենք տակաւին այս բոլորը պէտք է անենք։ Եւ հիմա ցոյց տամ ատիկա։ Ահա ասիկա 2017-ի Լիդիանի document-ն է, մարտի 30-ին գրուած է, եւ պիտի հիմա ցոյց տամ այդ էջերը, որ կրնաք տեսնել։ Ինչպէս կը տեսնէք, geochemistry. The following tasks will be required to advance the geochemical criteria and ARD management to the detailed design level. Ուրեմն, որեւէ հանքի համար գեոքիմիան սիրտն է հանքին։ Եթէ դուն այդ գեոքիմիան չես ուսումնասիրած լաւ, դուն չես կարող հանք ընել պրոֆեսիոնալ կերպով եւ առանց վնասելու եւ այլն։ Պէտք է շատ լաւ ուսումնասիրես, որ գիտնաս, որ քարի մէջը ինչ բաներ կան, որպէսզի գիտնաս անոր հետեւանքները։ Եւ կը տեսնես, որ աս բանին համար 140,000 դոլար պիտի ծախսուի։ Եւ վարը ես գրած եմ ուրիշ ռեֆերենսէ մը, ամերիկեան բանի, հանքարդիւնաբերութեան ջուրնալի մէջ է, որ եթէ լաւ չուսումնասիրուի acid rock drainage-ը, որ ինչպէս ըսի քիչ առաջ, որ եւ որ սալֆայդը օքսիդացումի հետեւանքով եւ անձրեւի միջոցով ասիդ մէջտեղ կ'արտադրէ, ատիկա կը կոչուի acid rock drainage։ Էքոսիստեմի վրայ, մարդոց կեանքի վրայ, ինչպէս նաեւ շատ մը ֆինանսական արդիւնքներ կ'ունենայ եւ ընկերութեան վրայ, իրենց անունին վրայ շատ վատ կ'ազդէ։ Ուրեմն, եթէ իրենք պէտք եղած ուսումնասիրութիւնը չեն ըրած եւ իսկապէս որ սխալ ներկայացուած է, որովհետեւ ներկայացուցած են իրենք, որովհետեւ իրենք ասում են, որ լեռը երկու մասի բաժնած են, վերեւի մասը եւ ներքեւի մասը։ Վերեւի մասը, իբր թէ ըստ իրենց, սալֆայդը շատ քիչ է, ուրեմն ասիդ չ'ըլլար, իսկ ներքեւի մասը կ'ըլլայ։ Անոր համար իրենք ասում են, որ մենք առաջին 3-4 տարին որեւէ մաքրման կայան դնելու պէտքութիւն չունենք։ Այսինքն, կարծես մաքուր ջուր պիտի իջնայ, եւ հետո, եւ ատիկա անկարելիութիւն է։ Իսկ 3-4 տարի ետքը մաքրման կայանը պիտի դրուի, եւ հիմա պիտի տեսնենք, թէ մաքրման կայանը նոյնիսկ, թէ ինչ ձեւի մաքրման կայան եւ ինչ էֆեկտիվութիւն ունեցող մաքրման կայան, տակաւին անիկա չեն ուսումնասիրած, եւ հիմա պիտի տեսնենք յաջորդ բանը։ Water treatment։ Ուրեմն, տեսնենք, այդ ջուրի մաքրման համար, որ իրենք ասում են passive treatment system, որ շատ աւելի բիոլոգիական ձեւ է, որ շատ աւելի էժանագին է եւ շատ գործիքներու պէտք չի գայ, մեծ շրջան մը կ'ըլլայ, որ մասնաւոր թուփեր կը դրուին եւ բիոլոգիական բաներ կը դրուի եւ նաեւ ասիդի բանը պակսեցնելու համար մի քիչ քեմիքալներ կը թափեն եւ ջուրը այսպէս մէջէն կը հոսի եւ այդ ձեւով պիտի հարցը լուծուի։ Բայց անոր էֆեկտիվութիւնը շատ աւելի տկար է, մանաւանդ եթէ պարոն Փաշինեանին պէս, որ zero discharge ըլլայ, zero ջուրի մաքրման որակ, այսինքն որեւէ ձեւով ազդեցութիւն չունենայ թէ հողին, թէ օդին, թէ ջուրին, այսինքն զարմանալի, բայց այդպէս է։ Ուրեմն, եւ անոր համար իրենք ասում են, որ 405,000 դոլար պէտք է այդ նախնական ուսումնասիրութիւնը ընելու համար։ Իսկ water balance-ն ալ կապ ունի, որ որքան անձրեւ կու գայ, այդ ջուրի ընդհանուր ջուրը որքան կը մտնայ, կ'ելլայ եւ ինչպէս կը տարածուի, անոր ուսումնասիրութեան համար ալ 100,000-ի պէտք է։ Եւ ես ասոր մասին ես մօտ 100 անգամ Հայաստանի կառավարութեան տեղեկացուցած եմ, որ դուք ասոր ինչու համար չէք պահանջել, որ ասոր պատասխանները ստանաք, եւ մինչեւ հիմա տակաւին աս երեք բաներուն պատասխանները չունի։ Ուրեմն առանց աս պատասխաններու դուք ինչպէս, ուրեմն հանք չէք կրնար ընել, առանց որ գեոքիմիան իմանաս, առանց որ ջուրի մաքրման բանը եւ առանց որ water balance-ի։ Ուրեմն օդի մէջ, ասպէս, Հայաստանը կարծես արժէք չունեցող տեղ մըն է, որ այսպիսի ձեւով որոշումներ կ'առնուի։ Հիմա ես աս նկարը, ես, ուրեմն, փետրուարին ներկայ եղայ Society of Mining Engineers-ը կայ Ամերիկայի մէջ, որ ամենամեծ կազմակերպութիւնն է, ուր տարբեր ընկերութիւններ մէջը մասնակից են, եւ տարին մէկ անգամ շատ հսկայական conference եւ exhibition կ'ունենան, ցուցահանդէս կ'ունենան, այս տարի ունեցան Դենվերի մէջ եւ ես ներկայ եղայ։ Եւ նաեւ այդ կոնֆերանսի ընթացքին ներկայ եղայ Լիդիանի կոնսուլտանտին, որ ջրի մաքրման համար bench scale ուսումնասիրութիւն է անում։ Bench scale-ը lab scale է։ Ուրեմն, ասիկա կ'ըլլայ որ 2019-ի փետրուարին, այսինքն երեւակայեցէք, 2019-ի փետրուարին տակաւին bench scale, laboratory scale ուսումնասիրութիւններ են, որմէ ետքը կայ pilot study, որ աւելի մեծ է, եւ վերջնականը իսկական դիզայնը պէտք է ըլլայ մաքրման կայանին։ Բայց տակաւին 2019-ին ատիկա չեն ըրած։ Ուրեմն որեւէ ընկերութիւն, որ պիտի հանք ընէ, մաքրման սիստեմի դիզայնը առաջին օրէն պատրաստ պէտք է ըլլայ, որ ներկայացուած ըլլայ, որ այդպէս չէ եղած։ Հիմա այստեղ միայն nitrate եւ sulfate է, տակաւին ծանր մետաղներու մաքրման մասին որեւէ խօսք չկայ այստեղ։ Ես ինչու ասիկա ցոյց կու տամ, շատ կարեւոր է, որ ցոյց կու տայ, թէ այս ընկերութիւնը որչափ կամ անհոգ է եւ կամ ոչ պրոֆեսիոնալ է, որ այս ձեւով կը մօտենայ այս ծրագրին։ Շատ պարզ է, որ երբ որ ընկերութիւն մը, որ անփորձ ըլլայ, եւ այդ ուղղութեամբ մէկ հատ արտիկլ մը կայ, որ կ'ըսէ, որ այն ընկերութիւնը, որ անփորձ է, եւ այն ընկերութիւնը, որ փորձառու է, ի՞նչ է տարբերութիւնը։ Ուրեմն աշխարհի թիւ մէկ ընկերութիւնը Newmont ընկերութիւնն է, երկրորդը Barrick։ Newmont-ը տարեկան 520 թոն ոսկի կը հանէ, Barrick-ն ալ 490 թոն ոսկի կը հանէ։ Barrick-ը կանադական է, Newmont-ը ամերիկեան է։ Ուրեմն հիմա որ կը խօսինք Newmont-ի մասին, 2005-ին, որ Լիդիանը հիմնուեցաւ, նոյն ժամանակ Լիդիանը Newmont-ին հետ համաձայնեցաւ, որ միասին աշխատին այս ծրագրին մէջ։ Սակայն 2010 թուականին Լիդիանը թողեց այս համաձայնութիւնը եւ դուրս ելաւ Newmont-ը։ Ուրեմն, Newmont-ը փորձառու ընկերութիւն է, շատ լաւ հոտառութիւն ունի։ Եւ աս մարդիկը թէ investment-ի մէջ լաւ են եւ billions of dollars cash ունին։ Իսկ Լիդիանը zero դրամ ունի, եւ իրենց դրամները կ'առնեն տարբեր investor-ները։ Այս պարագային 300-400 միլիոն է, իսկ Newmont-ի համար piece of cake կ'ըսեն անգլերէն, այսինքն ոչինչութիւն է ատիկա։ Ուրեմն, ինչու համար Newmont-ը թողեց։ Ասիկա մէկը Հայաստանի կառավարութիւնը պէտք է այս բոլոր հարցերուն մասին լուրջ կերպով մտածէ եւ հասկնայ այս պատմութիւնը ինչպէս եղաւ, որ եթէ մէկու մը վրայ պիտի վստահիս, քու սիրտը, չես կրնար վստահիլ բժիշկի մը, որ որեւէ գործողութիւն չէ ըրած։ Շատ պարզ է, բայց կ'երեւի թէ ատիկա Հայաստանի սիրտը չէ իրենց համար։ Իսկ անկէ ետքը, այս ընկերութիւնները, որ մանաւանդ նոր ընկերութիւնները, կրնան երթալ բանկաները, որ դրամ կ'ուզեն առնել, անոնց համար պէտք է դոկումենտներ ներկայացնեն, ուսումնասիրութիւն ներկայացնեն, որ միջազգային ստանդարտներուն հետեւի։ Ուրեմն այս երկու բանկաները, որոնց հետ մօտիկացած է Լիդիանը, մէկը International Finance Corporation-ն է, իսկ միւսն ալ European Bank for Reconstruction and Development, Եվրոպական բանկը։ Ուրեմն, եւ այս երկու բանկաները քաջալերած են եւ մաս կազմած են, մէկը 10, մէկը 15 միլիոնով միայն, այս ծրագրի մէջ ներդրում ընելու համար։ Բայց ընդհանրապէս այս բանկաները նաեւ կը քաջալերեն, որ մեծ ընկերութիւններ երթան ուրիշ երկիրներ եւ աշխատին։ Ատիկա ըսել չէ, թէ որ իրենք իսկապէս ուսումնասիրած են Լիդիանի դոկումենտները, որուն հիման վրայ իրենք իրենց անոնց invest են անում։ Ուրեմն, International Finance Corporation-ը եւ այս ձեւով իրենք որ կը մասնակցին, դուրսի ինվեստորները կը նային, որ այս բաները ներդրում կ'ընեն, ուրեմն օգտագործեն, թէ այս բանկաները ներդրում կ'ընեն, մենք ալ ներդրում ընենք, կը քաջալերուին։ Սակայն International Finance Corporation-ը 2017-ին վազ անցաւ այս ծրագիրէն։ Ինչո՞ւ համար վազ անցաւ այս ծրագիրէն։ Ուրեմն, երբ որ տկարութիւններ չի տեսներ այս ընկերութիւնները, աւելի լաւ է դուրս ելլաս, քան թէ շարունակես։ Բայց Հայաստանի կառավարութիւնը կը շարունակէ։ Ըլլայ Քոչարեանի ժամանակ, ըլլայ Սերժ Սարգսեանի ժամանակ, չեն հասկնար, որ նրբութիւններ կան, որ պէտք է հասկնան որոշում առնելու մէջ։ Աւելի լաւ է դուրս ելլաս, քան թէ շարունակես, որուն հետեւանքները շատ հսկայական պիտի ըլլան։ Որեւէ պրոբլեմի մէջ, prevention is the name of the game։ Եթէ ուզես կանխարգիլել, կանխարգիլումը ամենէն լաւ մեթոդն է պրոբլեմէն ազատելու։ Օրինակ համար, եթէ մէկը սիգարեթ կը ծխէ, աւելի լաւ է չի ծխէ, որովհետեւ կրնայ հետեւանքը շատ վատ ըլլալ։ Շատ պարզ է։ Անիկա մտածելու պէտք չի կայ։ Նոյն ձեւով, եթէ հետեւանքներուն ինչ ըլլալը լաւ չի գիտես, եւ այդ Փաշինեանին ներկայացումով յայտնի է, որ ինքը որեւէ գաղափար չունի հետեւանքներու մասին, եւ ընկերութիւնն ալ անկարելի բանի մասին կը խօսի։ Ես չեմ ուզեր ուրիշ բառ գործածել, որ սուտ կը խօսի եւ այլն, բայց շատ պարզ է, որ անկարելի բանի մասին չի կարելի խօսիլ։ Իսկ European Bank for Reconstruction and Development-ը, որոնց հետ ես email communication ունեցած եմ անցեալ տարի, մէջտեղ ելաւ, որ European Bank for Reconstruction and Development-ը Լիտիանի դոկումենտները անկախ ուսումնասիրութիւն չեն ըրած, որուն հիման վրայ իրենք օքէյ տուած են։ Նոյն բանը IFC-ն ալ չեն ըրած։ Ուրեմն կը տեսնես, որ կարծես թէ համաձայնութիւն կայ բանկաներու միջեւ, որ ձեւալիկի տեսակէտով լաւ դոկումենտներ ցոյց կու տաս, եւ մարդիկ կը նային, բայց անոր համար պիտի խորը երթաս ուսումնասիրես։ Անգլերէն բան մը կայ, the devil is in the details։ Եւ ճիշդ է, ես այդ ուղղութեամբ է, որ աշխատեցայ, որ ճիշդ մանրամասնութիւններու մէջ երթանք, որուն միջոցով է, որ կը գտնաս, եւ ինչպէս նաեւ Էլարդն ալ, ճիշդ մանրամասնութիւններու երթալով, մեր նման, իմ կոնսուլտանտների նման, շատ թերութիւններ գտաւ, բայց հասկցողը կը հասկնայ։ Հիմա այստեղը կարեւորագոյն ռիսկային գործօնները, ես կարծեմ բաւական երկար խօսեցայ, հիմա քիչ ետքը պիտի աւելի կարճացնեմ։ Յուսով եմ չեմ ձանձրացնել ձեզի։ Ոչ։ Okay։ Ուրեմն, վեց կարեւորագոյն ռիսկային գործօնները, նախ, 0.75 գրամ տոննայի մէջ կայ։ Այսինքն, երեւակայեցէք, որ այդ ամէն լեռը որքան պիտի քանդուի, որուն մէջէն 0.75 գրամ տոննայի մէջ։ Ուրեմն, քանի տոննա պիտի քանդուի, որ այդչափը առնուի։ Ուրեմն, մեծ կործանում պիտի ըլլայ, որու մասին Փաշինեանը երեւի գաղափար չունի։ Լիդիանի նախկին փորձառութիւնը, որը չունի, զրո։ Եւ Լիդիանը անդամ չէ միջազգային ասիդի դրենաժի կազմակերպութեան, որը Օստրալիայի մէջ է։ Այդ կազմակերպութեան մէջ ընդհանրապէս ամենամեծ ընկերութիւնները կան, որ մօտ 10-12 ընկերութիւններ են, որոնք ամենախիստ ստանդարտներուն կը հետեւին։ Երրորդը, առկայ տուեալների որակը, արդէն որակի մասին մենք բաւական խօսեցինք, իրենց դոկումենտների մասին։ Ամուլսարի վայրը արդէն տեսանք, որչափ վտանգաւոր է։ Ուրեմն ամուլսարի վայրը եւ գեոքիմիայի եւ ինֆորմացիայի պակասը հիմնական պատճառներ են, ռիսկերն են այս ծրագրին։ Հետո Լիդիանի թույլ ֆինանսական հնարաւորութիւնները, Որովհետեւ եթէ պրոբլեմ ըլլայ, պէտք է շտկուի, եթէ շտկուելու համար պիտի դրամ ծախսուի, եթէ չունիս դրամ, չես ծախսեր եւ արդիւնքը յայտնի կ'ըլլայ։ Իսկ ինչպիսի՞ն է Հայաստանի ռիսկային հանդուրժողականութիւնը Ամուլսարի համար, հաւանաբար շատ ցածր է զգայուն դիրքի եւ հսկայական հանրային ընդդիմութեան շնորհիւ։ Ուրեմն կը տեսնես ամէն կողմէն ռիսկերը շատ պարզ եւ յայտնի են։ Վերոյիշեալ ռիսկերի գործօնների համադրութեամբ Ամուլսարի նախագիծը կը վերածուի չափազանց բարձր ռիսկային նախագծի։ Իսկ եթէ ներդրողները, Լիդիանը եւ նրանց կողմնակիցները սխալ որոշում կայացած են ներդրումներ կատարելով, խրախուսելով եւ ներգրաւուած լինելով այս նախագծում, պատասխանատուությունը մնում է նրանց վրայ եւ ոչ թէ Հայաստանի վրայ։ Եթէ Հայաստանի կառավարութիւնը չի գիտեր ինքզինքը պաշտպանել, եւ կրնաս պաշտպանել միայն, եթէ իսկապէս գիտնաս, թէ ինչպէս պիտի պաշտպանես։ Բայց եթէ չես գիտեր, եթէ տգիտութիւնը կայ քու մէջդ, որ յայտնի է, այդ պարագային այսպիսի արդիւնք կ'ըլլայ։ Եւ ասեղ արագ կերպով պիտի ըսեմ, ահաւասիկ ռիսկերը անգլերէն լեզուով բացատրուած է, underestimated acid generation potential, որովհետեւ գեոքիմիան լաւ ուսումնասիրուած չէ, հետեւաբար ասիդի generation-ը շատ աւելի քիչ կը կարծես, եւ անոր արդիւնքը, consequences, արդիւնքները, հետեւանքները, contamination of groundwater, springs, rivers, reservoirs, Lake Sevan from lakes եւ այլն, undermined and underestimated mine water treatment needs, երբ որ դուն ատիկա լաւ չես ուսումնասիրել, մաքրման կայանն ալ չես կրնար լաւ ուսումնասիրել, եւ underestimating the pollution release potential of waste, նորէն այս բոլորը շատ հիմնական են, եւ աս թիւ մէկը սիրտն է այս պրոբլեմին, իսկ երկրորդն ալ իր location-ը, թէ ուր է։ Եթէ այսօր տեղը ըլլար անապատի մէջ կամ Հայաստանի մէկ անկիւնը, որ որեւէ ջրային բան չըլլայ, որեւէ կառավարութիւն չըլլայ, Յարութ Պրոնոզեանը հոս չէր ըլլար, շատ պարզ։ Եւ իմ մասին ոչ կը լսէիք, ոչ ալ ցոյցեր կ'ըլլային Հայաստանի մէջ։ Բայց տեղը այնպիսի տեղ մըն է, որ այդ շրջանը եւ անոր ազդեցութիւնը, անոր կարեւորութիւնը, եթէ մէկը չի հասկնայ, անոր համար է, որ արդիւնքները contamination of groundwater, springs, rivers, reservoir, Lake Sevan եւ այլն եւ այլն։ Okay. Lack of active mine water treatment. Ուրեմն active mine treatment-ը շատ աւելի սուղ է, թանկ է, բայց շատ աւելի լաւ մաքրման սիստեմ, մաքրէ սիստեմը, ջուրը, քան թէ passive treatment սիստեմը, որուն հետեւանքով inability to store excess poorly treated mine եւ այլն եւ այլն, pollution, groundwater, նոյն ձեւի արդիւնքներ պիտի տրուի ամենայն դեպս, նեգատիվ։ Նորէն, թէ որքան ջուր պիտի անձրեւէ եւ այլն, աս շատ կարեւոր է water balance-ի հարցը, թէ որքան ջուր պիտի մտնայ, որքան ջուր պիտի ըլլայ, ատիկա շատ լաւ պէտք է ուսումնասիրուած ըլլայ։ Հիմնական հարցերը, եթէ լաւ չէ ուսումնասիրուած, այլեւս ինչ հանքի մասին է խօսքը։ Եւ նիւթական տկարութիւնը ընկերութեան, ինչպէս գիտէք, ատիկա որեւէ ձեւով, եւ յետոյ գարանտիաներու պակասը, որտեղ այսպիսի ծրագիրի մը, որ եթէ ավերածութիւն, եթէ սխալ բաներ ըլլան եւ այլն, միլիոններ, մի քանի հարիւր միլիոն, եթէ ոչ աւելի, պիտի գարանտի ընէ, բանկի մէջ դրամ պէտք է դնէ, որպէսզի միջազգային ստանդարտի հետեւի, որը չէ եղած։ Իսկ lack of social license to operate, ասիկա կարեւոր է, որ Լիդիանը չկրցաւ ժողովուրդին հետ լաւ յարաբերութիւններ ստեղծել, որ ատիկա շատ կարեւոր է հանքարդիւնաբերութեան որեւէ ընկերութեան համար։ Եւ կարծեմ, Աս չէ, որ կը վերջանայ։ Շնորհակալութիւն։